Hello guys, so bhal aso la? Welcome back to my new video again. Aji moi la farm te ase, ahi na ase, aro jungle katibole bishi deri, 2 months nishina laga hoise, pani bishi gira toh, jungle bi bishi jungle hoi jaise, aro pura machine para etu para katibole ase, eni ase, jungle toh sabi, eni ase, toh etu khan katibo. Hoile bi kheti te toh bishi fresh bi ekta ase. Kam kuri na pusna ulabo, khabo, gosol kuribo, ghuma, etu bishi bhal ase de. Gao karne bi bishi fresh ase. Etu khan bi try kuri sabi. Moi aina yate try kuri thakia aro time to time hodai enia toh nakuri hoile bi time to time te ahi kena enia kuri. Gao bi ekta thik thake aro ghuma bi ekdum bhal para ghumai etu para. Khali kam nakuri na khabo, ghumabo, etu hoile toh bimar bi bishi ulai de manu. Etu para kam kuribi, pusna bi ulabi, aro koa nishina aro bhal para khabole pare, vitamin bi thaki de gao te, aro gosol kurishe le bishi fresh, ghuma bi ekdum aram para ghumai, etu para try kuri de etu khan bi. Anyway, keep watching. Bishi bhal para ula ase guti khan toh. Eman dangor hoina ase etu. Ena ase. Bishi fruitful ase. Bishi morom para etu sal toh orange bi bishi ulabo la bhabi ase. Bishi pluck kuribole bhabi ase de. Thik acha. Bap re bap, gorom toh nohoi de. Khai sabo ni ase. Khabole bhal ase toh. Tasty. Bap re. Garam na hoise. Etu khan bi kam kuri na khai sabi de, bishi mitha ase. Gorom bi enika ase hoile bi, ba, kha bi ekdum kam kuri thakina, pusna ulai dina ena kha toh bishi taste, gao karne bi bhal. It's really delicious. Ow! Bap re bap. Hat juli jide sala. Enika gorom aro. Dupore hat juli jibo. Kapra, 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 kapra. Yep, it's here. Pare, jungle te toh, kheti khan te toh enia khai de. Town khan te, ghor te nishina special nabanai. Enia khai, rough and tough. Thik thak chini bi. Dud bi sob thik thak A1. Jungle khan te ahe tu bishi fresh thake de. Fresh air bi pai, etu para hawa bi ekdum moza. Aro ghas khan, pata khan sob green hoina ase. Ekdum moza ase. Moi la etu farm etu ekta drum olop dangor nishina thakibo. Banana, ki ki different kind of fruit item na thaki na ase na. Jaga bi bishi bhal ase. Fresh is fresh. Aro gari stop osor te ase etu upor te. Aro bosti bi osor te ase. Bishi bhal lage moi karne. Etu fresh ase. Etu lychee ase. Lychee. Bishi bhal lage. This is orange, lychee, lemon. Etu lemon ase. Bishi bhal lage. Enia lagabo. Pata para chutu nalagabo karne. Nahole kati shile pata bi bishi taste lagai toh etu lagabo lage. Mast etu. Bishi safety ase etu. Etu khan katibo etia. Etu khan. Kun kun hoile bagan te season time te orange khan ki ki khan fruit khabole mon thakile toh bagan te ahibi bhat sat banabole. Everyone is welcome to visit my farm and then you can have different kind of fruits. It's everything is available here. So bhabi thakibi, socho aur din opportunity pana ke baad mera farm mein aao. Fruits kya kya khana ke liye kuch bhi pura milega. Isiliye dekho, itna, itna, abhi to itna pak gaya, dekho. Abhi to itna sundar dikhta hai. Aur katega, bahut hai abhi bhi. Aram kuribo, bhat khabo, lunch. Takhan sabi toh fresh pura lagise. Moza ase kam kura. Manu kam kura tu kinika feel kuribo najane hoile moi karne tu kam kura tu bishi bhal. Kam kuribole manu thik thake de, fresh thake kam bi. Kam kuribo lage. Joldi moribole mon nai koile toh kam kuribo lage. Gao bi exercise ase de. Aro bisna wala, etu bi bishi bhal ase. Etu bujibo lage. Kam nakura manu especially kuribo lage de. Kuribo lage. Lunch khabo. Anda duita tagot banabole na, aro kam kuribo, khai kena. Aro jungle te bhat kha toh aro bishi taste ase de. Khali bhat hoile mangso nanile bi hoi jabo, chutney aro bhat etu hoile bi kafi ase. Etu hoile etu bishi khabole paribo. Etu mane forefathers khan koa toh hoile toh jungle te kile khali bhat aro pickles, chutney etu hoile bi taste thake enia koi. Kile mane chiria toh akas te uria toh etu karne bhat hoile bi bishi taste ase enia koi de. Etu hosa ase. Aro etu khan bi jungle jai na feel kuri sabi, kam kuribi aro khali bhat aro chutney bi hoi jabo. Ba mangso special khan etu lui na jabi. Aro lui jai na etu bi khai sabi. Etu nijor sabji pani etu khan nathakile bi bishi khai dibo. Etu ase moi khali anda duita chutney and then rice. Etu khabo. Etu ek boil. Shuru kuribo. Etu para try kuri sabi, jungle jai na. Ami misa koi thakile toh, etu khan nijor jai kena sai kena taste kuri sabi. Aro moi hosa koi ase na misa koi ase etu, etu khan bi bujibo. Etu para jai kena khai kena eni ase. Moi je moi distinct vlog ek bar tu hosa koi ase etu bujibo de etu khan bi. Anyway, khabo de. Kha shuru hoja. Anda, half boil. Khatam hoise. Etu bi bishi motha para kati ja. Chale, khatam. Etu para kati ja. Aro khabole mon. Khatam hoise, aro phika ek cup khale etu karne, gao karne aro bishi bhal ase de. Phika. Etu MC nohoi de, phika ase de. Kam toh sundor jai ase etu toh. Eman moza hoi jaise etu. आज अचानक तुमसे मिले हो, पूछो जरा उस दिल से। Pani bi bishi ja ase. सोचो जरा ये दीवानापन। Pani tu banana he bishi ase. Pani bi katibole la time hoise. Kam khotom aji karne. Sabi toh gorom para etia bi bisna bi sob morom para kati dise. Sabi toh. Face bi alop lal hoise. Ki koribo? Bi bishi baki ase. Tate finish, finish side khotom. Etia ephane side ase. Ephane side te ase. Edin para hena katibo lagise ephane side. Anyway, thanks for watching. Aro khushi paile toh like kori dibi. कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिल है कौन सी, ना वो समझ सके ना हम। अजीब दास्तां है ये, कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिल है कौन सी, ना वो समझ सके ना हम। Bye. मुबारक है तुम्हें कि तुम किसी के दूर हो चुके। मुबारक है तुम्हें कि तुम किसी के दूर हो गए। किसी के इतना पास हो कि सबसे दूर हो गए। अजीब दास्तां है ये। कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिलें ये कौन सी, ना वो समझ सके ना हम। Every time I try to make it on my own, every time I try to stand and start to fold, and all those lonely roads that I have traveled on, there was Jesus. I couldn't see it then, but I can see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been, where I'm going, even when I didn't know it, I couldn't see it. There was Jesus. Oh, this man who needs amazing kind of grace. Forgiveness at a price I couldn't pay. I'm not perfect, so I thank God every day. There was Jesus. There was Jesus. Face ekta bi lal. In the waiting, in the searching, in the healing, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been, where I'm going, even when I didn't know it, I couldn't see it. There was Jesus. Oh, I never walk alone. You were always there. There was Jesus. There was Jesus. Wow. Gana bi bishi sundor. I like it. I like it. You are the reason. Ghor pahunch gaya. Aji karne imani hobo. Thanks for watching and then bye bye. Khushi paile toh like kuribi aro subscribe kuribi de. Thank you. Bye bye. Love you all.